Мезе теемс, бути картастонк салызь ярмактнень, сеске блокировамс картанть. Банконь картанть лангсо банконь телефонной номерэнть вельде или официальной сайтсонть, мобильной приложениянть вельде, банконь официальной сайтсонть, личной кабинетэнть вельде, банконь отделениясо. Сёрмадомс яволявтома теезь операциянть велявтомадо. Яволявтоманть эряви сёрмадомс ярмактнень кучомадонть мейле вейке чинь-вень перть банконь отделениясо. Пшкадемс полицияв. Бути седе ламо ломанть максыть яволявтомат, сестэ манчицятнень муемс карми седе шожда. Кода ванстомс идемс ярмактнень счётнэсэ? Киненьгак илядо ёвтне картань тевс нолдамонь шканть ды картань удало колмо тешксэнь кодонть, CVC-нть ды CVV-нть. Пачтямотнестэ парольтнень ды кодтнэнь, онлайн-банксто логинэнть ды пароленть. Кодонь валонть ёвтынк банконь сотрудникентень, ансяк сестэ, бути тынсь гайневтядо пси линияв. Илядо невтне эседенк пачтямотнень весень туртов. Весе устройстватнес аравтодо антивируст. Кирдеде мельсэ, бути тынсь колынк картань кирдемань вешематнень, банкось а велявтсынзе ярмаконк.